Aduh, tagak dah, Le. Tagak lah, Sal. Jawek adiak dah. Dah, jawek adiak. Oh, kembali ribu lai. Kok kurang tu baru. Aduh, tambah 2.000 lai. Kurang tu baru. Tambah 2.000. Ah, tambah tu 2.000 lai. Itu je dah, kembali anak dah. Iya. Ya, tolong je tagak, je tak talok, ini tagak surang tu. Dia dah senang santiang. Aduh. Galak berat managak. Aduh. Agiahlah ka iyo. Pacik, tu, pingsan juo. Nan sirang gadang, nan sirang indah, tapi yo kami lai yang kamu tinggi. Erek mangkaliak, gajah butangkar, payah bangkangan, bulek-bulek ni. Erek mangkaliak, gajah butangkar, payah bangkangan, bulek-bulek ni. Duo pasan jo kandak nan samo, partamo dari Mak Jendak, jadi papanjang 10 tolek, ulanglah pantun sabanta ko baliak, sampaikan bana ka Budi Anyok, baitu pulo dari Uda Kamal, Sarmawan, Bang Ondo, jo Bang Tonyok, nan baru sampai, ulanglah pantun sabanta ko baliak, bawaan Abang Fauzan, jo Budi Anyok, jo pantun Rani. Abang Fauzan buah, pakai sebo di muko rumah, yo. Abang Fauzan, elok bakato, ayah bakurang, urang situ jua. Baciek padang taza, baciek indah, baru kota udah yang tetap kuat. Baciek gadang, baciek indah, sabantuak balang memang bapak buyuang. Dari pemuda toboh nan baduo ko juo lah baliak. Cubo jawek-jawekan pantun saketek, yo. Baitu lo dari Uda Kamal, Sarmawan, Bang Kaul, pulang pantun Rani sabanta ko baliak. Jali-jalian mano Fauzan tu di pantun? Sibilah. Sekan ndak ado deh. Ayah. Iya. Untuak inyo apo tu, untuak kotak apo? Untuak kotak. 50.000 lai laku dipapanjang, buliah ndak rato kasadonyo, anu surang tu pado tu bapaguik tangan, rancak tagak, tu tagak sajo tu inyo. Oke, lanjut. Dari Razam. Batu Bawang. Dari Tombak Bawang batanyo pulo, Rani, nan gadang tu, ah. Tombak Bawang. Pasan lah dulu lah. Razam. Oi, nan di dasar bana.